Kuma kulilongwe DPP ya Tentherato kumene kuti kunali Mai Mary Navija ndipo iwowa ayankhula ndithu nkhani yokhuzana ndi kubwera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ineyo sindifuna kulankhula zambiri koma ndingokupemphererani pang'ono nena kuti iwowa akuti Chakwera kumene ali kwangopakera ndi zidzukulu zake ndi apongozi ake ndi abale ake ndi ana ake akasake kwina kupangira phada wawo mpakana kumati kupangira phada ayi ndithu. Inu tamverani mumve zomwe ayankhula mayiwa komanso ndi atsogoleri ena a chipani cha DPP pamene upanga msonkhano wawo kulilongwe lero lino. Sakufuna ndalama zawo zili pabwino kale, ana anaphunzitsa, zidzukulu zidaphunzira, akanatha kukhala kumangochi uko kumapuma koma kuti sangakusiyena Malawi pa mavuto. Adati akuti salola kuti Chakwera apitirize kuzunza mtundu wa Malawi. DPP wewe ndiye ife tikunena kuti Chakwera ndi nduna zawo azipase ulemu. Pa 16 September ameki akazapanga dikireya azangonyamula mphasa zawo kumapita. DPP wewe sitifuna maphokoso muno, tatopakala ni mavuto. Pa 16 September kungopakira katundu kumatani Chakwera atani Congress itani. DPP wewe adati pampando akonze dziko la Malawi ndima amenewa ndafune zabwino vice president yomwe sendi shadow MP wakuno kuti amenewawa agwire constituency ino ndi chigawo chonse chino chapakati kukonza zinthu pamodzi ndi Amalawi tonse tiye tipitirize ukonda DPP. Adati akubwera posachedwa adzakuonena upatseni moni zikomo kwambiri. Shalom mama ulendoro kumapera mamini sojeva tije ilo fulani nabangari wori mamini sojeva tije ilo na fulani mwana mayamba mwana ngana tonane mabote tije ami rundu muli kuti kulumwera luchitilitili ng'oma tije ilo fulani ife kuno tafula kale tiyalilo fulani ife kuno tafula kale tonene mabote. Ay abino waye ay wana bochitilitili kutsendera regional governor central region wana bochitilitili David Kambalame tawiyani jala mwamba Makarundu nango yanganira chigawo chapakati ndi Masewera ndiye tufuna chala mwamba kuti kumangochi ABM amve kuti kuchilimwa mpunga kwaterera. DPP woye Profesa Arthur Peter Mutharika woye Alfred Gangata Vice President wa chigawo chino chapakati woye. Kodi mukuwaona vipi nyama atatu nanga pali mphepo pamenepo pali mphepo apa. DPP woye maulemu ino a Vice President athu achigawo chino chapakati Right Honorable Alfred Gangata landani ulemu wanu pano pabwera akuluakulu a director wa Mai National Director of Women amene iwo ndi Mai Navija akungochoka m'bwalo muno landani ulemu wanu. A Director of Elections inu Mai Mathanga landani ulemu wanu. Ulemu wapaderadera National Director of Youth
olemegezeka Norman Chisale akatundu lero bano ayoya bwino eti sana kwiye iyayi abwera bwino kwambiri landani ulemu wanu komanso amwana vava ononse amene mukhala uku ma NGC members amene muli pano aliwemba komanso Romeo Bwanali ndikudziwa tilipo anthu ambiri amene tili pano amayi kunje komanso mayi Malola inu nonse anzanga ali Joni tangokwezani manja anthu akuoneni TPP woye msonkhano uno ndaona pali chingwe apo kule mkulu amene yeti koma inu anthu akumtandire kuntsiriza mumadzi usonkhana kwambiri pano pali chinamtindi cha wanthu pano pali mphepa pano pabwera chinamtindi cha wanthu usonyeze kuti anthu ali ndi chidwi chofuna kumva fundo za TPP sichoncho TPP woye akamaliza kulankhula vice president athu tionera Magule pano tikumvana bwinobwino tionera chani kodi Magule ndikupatseni ulemu wanu ino asaidi kunkhokwe komanso ma district governor amene mwabwera pano tangokwezani manja kumene konde ukhala makhansala amene mukuyimira kuno takwezani manja awiri amene timakunyadirani ameneyo anyamata makhansala athu ameneyo TPP woye msonkhano uno umene abwera na vice president abwera ngati vice president wachipani pano pa chigawo chapakati tikumvana bwinobwino iwowa adayamba ntchito yoyenda kuchokera ku Kasungu tayenda ku Mchinji tayenda madera osiyana lero asankha kubwera kuno kuntandire ntsiriza teraombere manja ngana ine ngati regional governor ndale ndachitapo zaka zochuluka koma usonkhana kwa wanthu kwa mtundu ngati uwu sinakuona TPP woye kungolengeza kuti kubwera vice president Alfred Gangata koma kuyochoka pa stage udzafika kuno tinafika nthawi yabwino pa stage chinamtindi cha wanthu kulephera kuti tiyende ngati kubwera president kumene alubwera watu ndi vice koma kusonkhana kwa wanthu ngati kubwera president ndiye ine nthawi ino mene ndabwera sopano ntchito yanga ndiyoyang'ana maground kuti aprofesa kumene angabwere ndikuti takwezani manja ngati mukuwafuna aprofesa kuno kuntandire TPP woye bana vice president madzulo ano mukamalankhula ndi aprofesa kusonkhana uku kumene anthu asonkhana awa akuwafuna aprofesa kuti abwere kuti uno ndiye regional governor wapempha eti TPP woye kulinso chinamtindi cha wanthu amene akufuna kulowa TPP. Club Junta, building better Africa.